He nda nda vha nda wa B na iṅwe mbekanyamushumo ya ḓivha venḓa ḽau nga dzina ndi kha ḓivha vhatondi aka the B Town Mayor all the way from B Town. Ri kha ḓivha ro tou ima nga muga muthihi fhedzi wa uri venḓa ḽau vha ḓo ḽi ḓivha. Ṋamusi ri khou vha shumisela muṅwe muri khoyu une wa pfhi ndi musudzungwane. Musudzungwane u shuma zwithu zwinzhi nga maanḓa, fhedzi ro fara vhaḓivhi, ro fara vhathu vhane vha ḓo vha ṱalutshedza uri uyu muri u no pfhi musudzungwane u wanala ngafhi, u shuma mini. Kha vha vhe na nṋe. Hupfi ndi musudzungwane ndi muri une wa wanala ḓakani, so ri ḓo tou bva fulo ra ya ra u ṱoḓa. Hupfi ndi muri une a u tou nukhela zwavhuḓi, u nga ri ndi ngazwo na munyunyu u tshi u vhenga. So ri ḓo ya ra u ṱoḓa, ra ya ra zhevha ḓaka u swika ri tshi u wana. Kha vha dzule na riṋe. Musudzungwane ndi muri une wa konḓa u wanala, a u wanali tsini na miḓi, so ri tea u tou bva fulo ra ya ra zhevha ḓaka ra u ṱoḓa u swika ri tshi u wana. Afha ndi musi ri bizi ri tshi khou ṱoḓana na musudzungwane. Musudzungwane a u wanali fhethu ho iteaho matomboni, u wanala fhethu ho iteaho mudavhini, so ro tsa ra ya ra ṱoḓana na musudzungwane washu u swika ri tshi u wana. Nga murahu ha tshifhinganyana ri tshi khou pala ri khou sedza, a si hezwiya ri tshi ri khakhakha nga musudzungwane washu. Musudzungwane zwino u na thaidzo ya uri u fana na muṅwe muri wo no pfi tshidzimbavhalisa, so vhathu vhanzhi vha ḓo wana hu si na phambano. Tshidzimbavhalisa ndi hetshiḽa tshine tsha bva maluvha, musudzungwane a u bvi maluvha. Itsho tshine vha khou tshi vhona afho ndi tshone tshidzimbavhalisa, vhaṅwe vha tshi vhidza uri tshidzimbamupuṱule. Phambano yatsho na musudzungwane ndi uri tshone tshi a bva maluvha, musudzungwane a u bvi maluvha. Ha dovha ha vha na phambano ya munukho, musudzungwane u na munukho u no nga u na vhuhali nyana, fhedzi tshidzimbamupuṱule tshi tou mela zwithu zwine zwa ḽiwa a tshi nukhi. Khoyo ha musudzungwane washu ro u wana, muṅwe wa vhashumisani vhashu ndi ene ane o kou ka afho. Musudzungwane u tshi kiwa, u kiwa nga matsinde kana nga matavhi awo uri ri kone u shumisa zwine ra ṱoḓa u shumisa. Kha vha lavhelese kukele ka musudzungwane. Uri musudzungwane u kone u shuma zwine vha khou ṱoḓa u shumisa zwone vha tea u ka matavhi a manzhi, izwo zwi dovha zwa bva na kha uri afho hayani ni vhangana nga tshivhalo uri ni kone u tsireledzea kha vhunyunyu nga wone musudzungwane. Asizwo ha ro mbo ḓi wana matavhi ashu manzhi nyana a musudzungwane nga murahu ha ḓuvha ḽilapfhu ri tshi khou ṱoḓana na musudzungwane ḓaka ḽoṱhe. Zwa zwino ri yo lavhelesa uri u shumisisa hani musudzungwane washu uri u ri tsireledze kha vhunyunyu vhusiku. Musudzungwane wo pfhi a u shumi ḓuvha ḽithihi fhedzi, u a shuma maḓuvha o no swika mararu ro shumisa haneyo matavhi mathihi. Zwi amba uri muri uyu ndi muthihi na Vho Hendrik Makuya. U dangerous. Kushumisele kwa musudzungwane a kuvhe ka dina. Vhone vha to swika hayani na aḽa matavhi avho vha swika vha a folisa vha a monisa na mmbete wavho. Arali vha tshi eḓela fhasi vha a monisa na hanefho he vha adza hone. A huna lunyunyu lune lwa nga kanda arali lwo pfa musudzungwane. He nda ya nḓuni nga dzina ndi pfi Ḽabimepe Muhali ndi khou pfa ndo takala badi ndo ṱanganedziwa kha ḓivha Luvenḓa ṋamusi ndi khou ṱoḓa u vha ndi tshi khou amba nga ha Musuzungwane vhathu ni songo mangala zwanḓa hai hai ndi muthu wa zwezwo repa repa ni songo mangala zwanḓa zwi tshi khou muva muva Musuzungwane ndi muri une tshifhingani tsha kale hai riṋe vha kale ra ri tshi u shumisa mani u pandela vhunyunyu u pandela zwithu zwinzhi dzi insects a ḓivhi zwo ndi nga to zwi vhidza mini mara zwezwi zwithu zwo no tonga vho vhunyunyu ndi muri une wa nukha wa nukha so musi Makhuwa zwezwi a khou ḓi tshila o mbo ḓi zwi ṱalifhela ri ah, ngori vhathu vhatswu kana vhathu avha vha vhengesa zwithu zwawe so vha itela kha zwithu zwa so so vhathu vha vha mbo ḓi litsha misuzungwane vha ya vha renga zwithu zwa so na zwi thetshelesa zwavhuḓi zwi nukha u fana zwo fhambana badi nṋe ndi nazwo badi na dzi mosquito coil zwithu zwinzhi. Oh, mishonga iyo kana zwibveledzwa zwo farwaho nga muyeni washu wafho riṋe a ri na vhuḓifhinduleli na u zwi anḓadza so vha ḓo ri farela ni nga isa phanḓa. So arali ni tshi balelwa u renga zwithu zwa songo zwi a ḓura vhukuma zwi a ḓura nyana ni a shumisa ni a ya ḓakani hanefho tsini ha shango ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽi na hoyo muri mo so arali ni tshi balelwa u renga zwithu zwa songo zwi a ḓura vhukuma zwi a ḓura nyana. Ni a shumisa ni a ya ḓakani hanefho tsini ha shango ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽi na uyo muri mo especially kana nga maanḓa ei ngori ri venḓani man nga maanḓa ni tshi dzula hanefha venḓa hai hai miri ya vheiwe iyi man. So ndi muri une na u monisa monisa hanefho hai vhunyunyu a vhuḓi na tsini kana zwezwi no ḓi dzula hanefho ni tshi khou eḓela na vhea nga tsini na mbete hanefho vha ḓo kona u eḓela kha mbete. Riṋe vha dzi thovho ri a ḓivhea hanefha dzi ṱhohoni habe na thovho ina ṱhoho um ndo to eḓela mani vhusiku hoṱhe. Ni nga si tsha renga hezwo sokou funga dzi mosquito coil ni tshi nga ni sa fhisa dzi nnḓu hai ha ndo eḓela ndo eḓela. Ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine ro dovha ra u shumisa badi ḽa muri tshifhingani tsha kale ri tshi kha ḓi ita mudzumbano musi u tshi hula u tou ita ḓaka nyana so and arali ni tshi humbula mudzumbamo ndi hezwiḽa zwine nga tshikhuwa zwi pfi hide and seek. A si vhathu vhangana vhane vha nga ni ṱoḓa musi dzungwaneni nga nḓila une wa nukha ngawo. Aiwa vho to ḓipfela nga dzavho venḓa a ḽi ladzi ṅwana na nḓala venḓa a ḽi lwadzi ṅwana malwadze arali ri tshi kha ḓivha na mupo washu ri tshi kha ḓivha na ḓaka ḽashu ri kha ḓivha na miri yashu musudzungwane wo zwi pfa uri u thusa kha zwifhio hu na zwithu zwinzhi zwine wa ri thusa ngazwo hu ri vhunyunyu hu ri mini a huna zwine zwi ḓo ri atheka arali ri kha ḓivha na miri ya tshivenḓa vha kha ḓivha na vhatondi aka the b town mayor kha ri ṱangane tshifhinga tshiḓaho ndo ri ndaa.